Ok, tuni chan zongah a zanglei chan zongah Bawipa nih damnak a kan pek caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuni tiang zong damnak lang kan hruaitu Bawipa a si. Nifatin te kan rianṭuannak, kan kalnak, kan ṭhutnak ki cio ah Bawipa nih an kan umpi, an kan hruai caah Bawipa thonglawng a si caah tuzan caan zongah keimah zong hi ban can ṭha chin khawhnak cang ka ngeih caah kai lawm tuk hringhran hmasa chin ka duh. Tuzan caan ah chin ka duhmi Marka a ngan pariah 34 in 34 in 38 tiang ka chimh duhmi cu Jesuh nih a zultu hna pawl hna Pathian bia a cawnpiaknak kong hna, keimah ruangah nunnak a sungmi, keimah ruangah thilri a kaltami kong tini kha tlawmpal te chim ka duh. A kong si bantuk tein chim ka duh. Pathian dawhnak a thei cangmi nih, Pathian dawhnak a hngalh cangmi nih Pathian bia hi kan zapi lo le Pathian bia hi kan zapi lo hi theihnak halnak se mata kha kong si ah chim ka duh. Cucaah cun 34 hna kan zoh si ahcun, cun Jesuh nih mizapi a zultu hna kha a auh hna tiah, zu a ka duhmi paoh in cun amah zong lo kha an ruah lai lo eh a ti. Cucaah cun Bawipa, Bawipa kan duh, Bawipa a rian ṭuan kan duh, Bawipa duh ning nung kan duh si ahcun pakhatkhat thilri tasa le kan duhmi cu kaltak hrimhrim cu a hau. Pathian le ka kan i hlang kan si si ahcun tasa le tasa le kan duhnak paoh hi kaltak kho lo cu Pathian ka zeiti hmanh ṭuan khawh, pumpe khawh a si lo. Cucaah cun Jesuh nih keimah zul na ka duh te si ahcun nangmah zong lawng nan ruah ti lai lo, keimah zul na ka duh si ahcun nan duhmi tasa nan duhmi kha nang kaltak nak lai a ti. Okay, cucaah cun atuni ca zongah vawlei tasa kan duhmi a tam tuk. Keimah zong ka duhmi a tam tuk. Ka thinglung chungah ka khung ṭhawmi ka duhmi a tam tuk. Natein pakhat ha zeidah chim ka duh si ahcun Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawhnak, a kan zangfahnak hi zoh ṭhan ni si ahcun, cucaah cun Jesuh nih mizapi hna kha a auh hna ti ah hin keimah sinah thangṭhatnak na kan pe duh si ahcun, keimah sinah liangngannak na ka duh si ahcun, vawlei tasa nan duhmi na kha nang kan kaltak hrimhrim a hau i keimah sinah na kan zulh a hau a ti. Cucaah cun 35 nak kan zoh zeicahtiah a nunnak khan a duhmi nih cun a nunnak kha a sung lai ti. Keimah ruangah, thawngṭha bia ruangah a nunnak a sungmi a sungmi nih a nunnak kha a khamh lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzan caan ah ka hawikom dawt vialte hna, Pathian rianṭuan le vawlei tasa rianṭuan a lo lo na khur phundang ngai a si. Vawlei tasa na rian kan ṭuan si ahcun kan ca miannak lawngte a tam deuh, rian zong kan tuan deuh. Pathian nih rian an kan khimi cu kanmah kan thazaang a dih i kanmah kan ngeihchun chaw le va siseh, chaw le va zong a di. Cun Pathian rian ka kan i lang siseh, Pathian le kan duh, Pathian rian ṭuan kan duh si ahcun kanmah kan innchungkhar kan nunnak lilak hin kan thazaang a dir i cucun Bawipa nih a kan khinh dukmi a si. Cucaah cun nifatin te na nunnak na kalnak kha zoh hmanh ṭhan law, hawikom dawh vialte hna, kanmah rian kan ṭuanmi cu a tam deuhmi lawng he rian kan ṭuan duk. Kanmah nih nung lung ah kan siang lo. Cucaah cun nifate kan nunnak caah a zi cimi mi cun zeicahtiah a nunnak khamh a duhmi nih cu a nunnak kha a sum lai i keimah ruangah le thawngṭha bia ruangah i a nunnak a sungmi nih a nunnak kha a khangh lai a ti. Cucaah tuzan caan ah koi kong dam Pathian a bia ruangah, Pathian a bia ruangah harsan a tongmi nak cun atu ni caan zongah a pal le a pal lo cu kan van thei hna lo caah Saza David nih Pathian bia ruangah thong a tlami hi ka zoh ti ah hin kei cu ka cian na tuk. Zei ruangah Sa David kong nunnak tung pa ka chim tung. Sa David tum Kawlram pumpuluk caah kha a camtu, Kawlram pumpuluk caah thluachuah a petu a si i atu ni caan zong Pathian bia ruangah innchungkhar harnak, Pathian thannak ching ruangah ngaihchiatnak, Pathian rianṭuannak, zohvannak, kan nge Pathian riang ruangah vawlei taksa duhnak kal kan tah si ahcun Pathian hi kan caah a liangngan tuk kal phu zong kal ta phu zong a si i lian ta phu zong a si. Cucaah cun nifatin te ka nunnak caah in theh hnga na seh. Cucaah cun hika hai sawngthum paruknak kha saupi dia ka ra chih lai ca. Mi pakhat nih vawlei kha mi pakhat nih vawlei kha a ningpi co hmanhsel a nunnak a sung tung sehlaw zeitah a miang hnga maw mia hlah ti hika hi tupa le ching ka duh. Pathian nih atu ning siang Pathian dawhnak khamnak thawngṭha Pathian a zangfahnak dawhnak kong thawngṭha hi tu ti a sunglawimi hi tu ti a zangfahnak a ngan tukmi Pathian bia kan thei kan comi hi atu ni caan zongah hi kan rak chim lengmang. Pathian dawhnak na theimi hi Pathian dawhnak na comi hi mi nun sawn a co kho lomi a si caah atu ni cang a thupi mi a dirpi mi sawsawhmi si loin na pungkan na thu na umnak na nu le na pa na u le na nau na ca Pathian bia hi chingnak thazaang a pe kan duh. Cucaah cun mi pakhat nih vawleipi an zapi co hmanh sehlaw a mian ah nga maw ti Jesuh na mia hlah eh a ti. Atu ni caan zongah vawlei thilri kan duhnak ruangah hin vawlei tangka thilri kan duh tuk ruangah hin atu ni caan zongah Pathian bia a cang Pathian cang a cang lungwa pe ti loin Pathian a cang ah lungwa an nunnak pe ti loin caan tampi kan um tiah kan nunnak ka hmu ngaimi a si. Cucaah cun mi pakhat nih vawleipi a zapi ding co hmanh sehlaw a nunnak a sung cung ahcun a nunnak thlarau a sung cung ahcun zeidah ah vawlei a chuahchannak a ngei a ti duhnak zong a si ko. Atu ni caan zong ka hawikom dawt vialte hna nangmah zong Pathian dawhnak a theimi na si. Keimah zong Pathian dawhnak a theimi kan si. Cucaah cun nifate kan nunnak kan kalnak ki ah khin Pathian dawmi na si, Pathian dawhnak a co cangmi na si caah mi tampi nih an co kho lomi Thiang Thlarau na ngei i mi tampi nih an hngal kho lomi vawlei mirum mithiang hna nih an co kho lomi Pathian conak, Pathian dawhnak na theimi na comi hi atu ni cang sungah na caah zeitluk i tu ti a sunglawimi. Cucaah cun mi pakhat nih an nun mi pakhat nih vawlei hi co hmanh sehlaw a nunnak hi zeihmanh a mian ah a um lo timi hi na ruah bal maw, kan ruah bal maw? Atu ni caan zongah ka hawikom dawt vialte hna Pathian bia le ah hin zeitluk in dah ka hal hna usih. Pathian bia hi phuan hna usih. Pathian bia kan innchungkhar ching hna usih. Pathian dawhnak kan thei ko cang, a za ko cang, daitlang in kan um ti hna um, um hlah usih. Atu ni caan zongah atu ni caan zongah mi pakhat nih vawleipi hi co man a nun a sung tung ahcun itu ti a sunglawimi Pathian thlarau zohman law nifate kan nunnak kan kalnak hi ah Pathian hi tu ti a liangngan mi 37 na kan zun cun a nunnak cu zeitan hi a cawl ṭhan kho hnga maw, cawl ṭhan kho ti hlah a ti. Atu ni caan zongah a nunnak vawleipi thilri tampi sung ko man sehlaw tangka in cawl ṭhan a nga ti lomi, tangka in caw a ngah lomi atu ni caan zongah cucu a sunglawi tukmi Pathian bia nangmah na bia ruangah minu mipa Pathian dawhnak thei lomi a thei khomi hna zong nangmah nih Pathian bia na ra ching lo ruangah, nangmah nih Pathian bia na ra phuan lo ruangah, nangmah nih Pathian a ṭhatnak na ra ching lo ruangah na hawinu na hawipa Pathian a co hnga ding kha ching lo in tampi kan um khawh men. Atu ni caan zongah keimah zong ka rian ṭuannak, ka umnak, ka ṭhunak, kalnak ah khin Bawipa bia hi ching ka duh i Bawipa hi ka hawinu ka hawipa theiter ka duh. Atu ni caan zongah ka hawikom dawh vialte hna Pathian bia a comi hi tu tiang vawlei thir hi co man selaw nunnak Pathian bia ngei tung le sung ah zeitu na lungfah a um. Vawlei kan chuahchan a can a mian ah um lo. Bawipa nih a kan serchannak a can um lo. Cucaah cun. tangka in caw khawh a nga ti lomi a si. Cucaah cun atu na nung lio can te ah, atu thazaang na ngeih lio te ah, atu lio Pathian bia ching ko na can ṭha na ngeih lio te ah hin Pathian bia i ching law Pathian bia i phuan law cuti cun na nu le na pa na hawikom na cinglan ruahchannak cungah i ching law atu ni can zongah Pathian bia na chingmi nih atu ni can kan rak ching lengmang. Pathian bia kan ching cu Pathian cu a bia ning a bia a kaltu Pathian a si caah aho paoh nih a thiami zong nih a chimmi si hna seh, a sangmi nih a chimmi si hna seh, Pathian cu amah duh ning in Pathian a rianṭuan a bia ning rianṭuantu Pathian a si caah tuzan caan ah ka hawikom dawmi Pathian in thazaang pe kan duh. Cucaah cun vawlei thilri cu tangka a ngeimi nih tampi an i cawk khawh ko. Tangka ngei lomi zong nih rian ṭuan ṭuan in tangka sut in vawlei thilri caw khawh a ngah ko. Natein Pathian bia Thiang Thlarau zeiti hmanh tangka in caw khawh a ngah lo. Rak ka pe ti zong pe pe a ngah lomi a si caah atu ni ca zongah Pathian bia kan ching a herh i Pathian bia kan aupi a herh i Pathian bia hi kan kan ching a herh. Atu ni chan zongah ruah hmanh law na hawikom dawh na ne ung timi ruah hmanh. Ka hawinu ka hawipa Pathian dawhnak a thei maw, ka hawinu ka hawikom Pathian dawhnak a thei maw timi na pungka na rian ṭuan timi nangmah le nangmah na theih. Nangmah na rian ṭuan ah hohmanh nan thei, nangmah lawng te na theih. Na rian ṭuan na ṭhun ah nangmah lawng te na theih. Cucaah cun ka hawinu ka hawipa hi upa a va si lio zongah ngakchia va si zio zongah Pathian dawhnak a thei rih lomi a si si ahcun atu ni caan zongah nangmah na si khawh tawk tein Pathian bia kha phuan law Pathian bia kha ching law cutin na nung a si si ahcun atu ni caan zongah Bawipa nih na ca na bia na chimmi kha khua an chuahpi hna lai. Pathian bia hi ṭihzah lo tein ralṭha ngan tein chim pe lo te thazaang a pe kan duh. Cun 38 ah khan atu chan Pathian zei a rel lo i chan ṭhalo a simi chan ah hin keimah keimah le kan cawnpiaknak kha a zapi a zapimi cu mi fapa hi ka pa sunparnak vancungmi mithiang mi hna he an ra tiah ka zapi ve hna lai tiah a ti hna. Cucaah tu tuchan caan ah atu chan Pathian zei rel lo in atu a nung rimi kan tampi kan um rih. Kanmah lila ma kanmah Khrihfami zumtu kanmah Laimi Khrihfa man Pathian zei ah rel lomi a mu le ka siseh, a thinlung siseh, a ruahnak siseh, a chawva siseh, a ngeimi vialte siseh, Pathian zei ah a rel lomi minung tampi kan um rih. Cucu a tlung lemi minung kan um sisia atu ni caan zongah na hawinu na hawipa thawngṭha chin in tampi na ngei. Na hawinu na hawipa thawngṭha chin in tampi na ngei rih. Biakinn chungah lo in Pathian bia kan chim ah si loin biakinn thiang zongah Pathian ṭhatnak kan chim ah si loin kan rianṭuannak kan hawinu Pathian dawtnak a thin Pathian zei a rei rih lomi Pathian a hngal rih lomi Pathian zei tiah a si tiah a thei rih lomi rianṭuan timi minung nan um ti si ahcun Pathian a ṭhatnak hi ching ve hmanh. Ka hawikom dawh vialte hna atu ni chan zongah Pathian bia hi kan ching lem tun Pathian bia aupi hna ko sing, Pathian bia phuanpi hna ko sing, Pathian bia ralṭha tein ti Bawipa mi hmai ko bu tein chim pe aupi hna usih law khe ministry ah invisible bantuk in mindang bantuk a kal khomi kan si lo zongah missionary rianṭuan bantuk a kal khomi kan si lo kanmah te kan rianṭuan ah kan pawcawn ah kan umnak kan rianṭuan tik na ah khan Pathian bia hin kan phuan sisin Pathian nih kan ca thluachuah ah kan pe pe ko lai. Atu ni ca zongah 38 ah kan zoh si atu chan Pathian zei a rel rih lomi minung tampi kan um rih. Pathian dawhnak thei rih lomi tampi kan um rih. Kan hawinu, kan hawipa, kan hawinu, kan hawikum Pathian dawhnak zei ah a rei rih lomi kan tan tuk rih. Cucaah cun Pathian bia chingmi hi a za cang, a za cang, a tam tuk cang, lung a ti rih lo. Na hawinu, na hawipa Pathian dawhnak thei rih lomi a tam tuk rih caah atu ni chan na umnak, na ṭhunak, na kalnak ki ah hin Pathian bia in ching hi tampi a um rih. Atu ni chan sungah kawi khong to vialte na hihi Pathian dawhnak a thei lomi nih zeitindah an chim khawh lai? Pathian dawhnak a hngal lomi nih zeitindah a phuan khawh lai? Nangmah le keimah Pathian dawhnak a co cangmi, Pathian dawhnak a thei cangmi nih hi Pathian bia hi a phuang kho ding, aupi kho ding kan thei ve mi thei hna ve seh, kan comi hi co ve hna seh law, cuticun hmun kha ah Pathian sunparnak van ah kan tlung te kan um ṭi hna lai i atu ni caan zongah ka hawikom dawh vialte hna, ka hawikom dawh Pathian dawhnak a theh rih lomi hna, ka lungsia her ngaimi na tampi um rih. Ka hawikom dawh Pathian dawhnak keimah a hlan lio bantuk in Pathian dawhnak co lo in mah duhnak ah a kalmi tampi um rih. Cucaah cun ka hawikom dawh vialte hna, Pathian le ah hin kir law, Pathian le ah hin bocang law. Cucaah cun Pathian bia hi ching hna usih law, phuan hna usih law. Cucaah cun tusan caan ah ka hawikom thazaang a pe kan duh. Nifatin te kan umnak kan kalnak ki ah a donghnak lei kha ka kal cang lai. Mi pakhat nih vawleipi vialte hmanh co hmanh sehlaw a nunnak hi a sung ṭung si ahcun zeidah a miah um lo. Vawlei ah kan chuah tak kan rat chuah ka hi Bawipa nih a kan timhpiakmi co lo si si ahcun zeidah vawlei chuahchan a ngei lo. Cucu 38 ah kan zoh si si ahcun cucu a co kho lo ca tangka in caw a nga maw nga la e, tangka in caw a nga maw nga la e. Atu ni caan sungah cucu Pathian dawhnak a thei cangmi nih cucu kan phuan a hau, kan ching kan reh a hau i 38 ah atu chan ṭha lo chungah hin Pathian zei ah a rel lomi minung tampi an um rih caah Pathian dawhnak a thei cangmi, a hngal cangmi nih kan phuan ding, kan chin ding a si caah atu ni caan zong ka hawikom dawh vialte na umnak kha ruah hmanh. Pathian bia ka kha man na ching lo caah, Pathian bia pakha kha man na phuan lo caah na hawi nu na hawi pa he dawdar rem te a um ṭi ding ni na si ko na tein nuam lo tein a um ṭi mi zong na um khawh men. Atu ni caan zongah ka hawikom dawh vialte, Pathian bia hi zeitin hmanh zapi hna hlah usih. Pathian bia chim hi zeitin mah hi ti zapi hna hlah usih tiah thazaang ah pen kan duh. Cucaah cun ka ching suahmi, ka rel suahmi um si ahcun rak ka ngaithiam. A theitu vialte na nan cungah lunglawm tampi ka ngei. Amen.